Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơbông ni kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn mơ̆ng guah sing pring lơ 1 blan 8 thŭn 2022. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng ƀiădah anŭn kâo hmâo mă hăng tơlơi phrâo hiam. Yua kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng laih pơp nao rai, laih tơña. Hiư̆m pă lĕ bruă kơ ƀing djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta ră anai. Hiư̆m pă lĕ ƀing ñu mă bruă lĕ. Dŏ hmâo tơlơi tui mơ̆n hă, ƀiădah anŭn hiư̆m pă bruă pơ anăp tih hmâo lŏn čar kơ ta pô mơ̆n hă. Tui anŭn mơ̆n sing pring mơguah ră anai kâo hăng pơhiăp đĭ brơi kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Bruă kơ ƀing ta lĕ jing hmâo tơlơi sĭt. Laih anŭn čar kơ ƀing ta lĕ, čar kơ lăm čar tơmngư kơ ƀing ta lĕ, arăng pơya lĕ čar Đêga met wa ayŏng adơi. Laih anŭn ih hmâo ƀuh laih, pơtao lĕ pơtao Jrai. Đưm đă ră hlâo tih, arăng iâu tiểu vương quốc Jrai. Hrup anŭn mơ̆n, hiư̆m pă lĕ, ƀu djơ̆ lŏn čar kơ Yuan ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai ta dŏ čang rơmang hơduah hăng tơlơi tui kơ git gai kơ ta pô. Hrup anŭn mơ̆n čar anŭn lĕ, arăng thâo čar ta laih. Tơdah ta arăng ƀu thâo ôh čar ta, hiư̆m pă ta thâo hmâo map lĕ. Hrup hăng Yuan iâu bản đồ lĕ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, brơi ƀing ta thâo hluh, mông anai hiư̆m pă lĕ, čar lăm tơmngư tih ƀu djơ̆ čar pô lĕ met wa ayŏng adơi, čar Đêga kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, ta đuaĭ mơ̆ng anih anŭp, anih anŏng kơ ƀing ta tih ta hơduah tơlơi rơngai. Samơ̆ hăng anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, laih anŭn mrô sa ƀing Yuan klin ngă tơjuă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, mrô dua mă čuah tơrga, laih anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, mrô klâo pơdjai ƀing ta, amăng tơlơi rơkut rơgăm, amăng sang krư̆, sang mơnă, laih anŭn taih čăm kơ ƀing ta, nao pơ hmua, laih pĕng hnua kơ ƀing ta pơglai. Hăng tŏ tui, tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hmâo ƀing phung djuai ania ta, ăt ñu tơña kơ kâo tăm brơi. Laih ñu lĕ, hiư̆m pă lĕ, ƀing bruă, ƀing khua kơ ƀing ta dŏ lăm čar Mi. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, ih tui hiăp mơ̆n hăng ƀing gơñu lĕ. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng ră pơthâo brơi hăng bruă anŭn dơ̆ng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ih ƀuh ră anai. Bruă kơ ƀing ta pô djă akŏ kơ ƀing ta ka ƀu kơjăp met wa ayŏng adơi. Hơget lĕ kâo lĕ ka ƀu kơjăp lĕ. Ih hmâo ƀuh laih kâo hmâo post lăm video. Ƀiădah anŭn sa boh anih anŏk lăm čar tơmngư kơ ƀing ta kiăng git gai ngă tổng thống và thủ tướng anŭn lĕ jing ñu tơjuh čô laih păn čô. Laih anŭn hmâo năm tŏ siam gru. Hrup anŭn mơ̆n hiư̆m pă ih ƀuh laih met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, mông anai jing ñu kâo sa čô mơnuih pô media đôč. Kâo ƀu thâo ôh bruă abih bang pô phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah kâo thâo hiư̆m pă kâo thâo ră ruai brơi kơ abih bang ƀing djuai ania kơ ƀing ta. Mông anai, kâo dŏ lăm anih tơdron har, wơ̆t ƀing ih dŏ lăm anih tơdron har, wơ̆t dŏ lăm tơlơi tơnap tap ƀlŏng pơngăt. Ta ăt dŏ čang rơmang kơ abih bang bruă Ơi Adai ñu tui pha pơka ta tơlơi tui. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n pơ anăp tih ta kăn thâo ôh, hlơi mă bruă djơ̆, hlơi mă bruă sat, samơ̆ mông pơ anăp tih ta či ruah glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng. Hăng tui anŭn mơ̆n, mông anai, ƀiădah anŭn ia ñu hlăk tơdu, ñu ka ƀu bă blai met wa ayŏng adơi. Samơ̆ sa hrơi, ñu či jan hlim prŏng, laih anŭn tŏng yŏng ia, ñu či ia pơđông brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta sa wơ̆t. Laih mông anŭn ta či ƀuh, laih anŭn kăn đĭ hlŏ, laih anŭn prŏ kơdâo ia, ala ñu ia, laih anŭn tơkuih ñu tơgŭ đĭ hăng ngŏ tih. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ta dŏ čang rơmang, samơ̆ bruă kơ ƀing ta, ƀiădah hrup anŭn mơ̆n, mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀiădah ta nao tơpul anai tŏ, ta dŏ tơpul tih tŏ, tơpul tih tŏ, ta pơkuar nao rai, ta khăp tơdruă, ta lĕ phung djuai ania, Bahnar, Sêđăng, Stiêng, Kơho, na Hruai, laih anŭn Jrai, Rơđê, ta jing sa met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing hlơi ñu khăp kơ Yuan, hrup anŭn mơ̆n ƀing ñu či hil kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ta thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, sĭt nik mơ̆n ta ƀu hmâo hil pô hlơi ôh. Hrup anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi, djơ̆ mơ̆ ih pơmĭn lĕ kơ ƀing ta hil Yuan Cộng Hòa hă, ƀôdah hil Cộng sản. Ta hmâo hil ôh kơ ƀing ñu, ƀiădah anŭn ƀing ñu. Tui Yuan Cộng Hòa anai đưm đă ră hlâo tih, ñu yua kơ ta, ta blah kơ cách mạng, cách mạng pơnah pơdjai hĭ ta. Samơ̆ pơ lĕ cách mạng dơ̆ng, cách mạng yua kơ ta pơblah Cộng Hòa, Cộng Hòa pơblah pơdjai hĭ ta. Ta hiư̆m pă lĕ ră anai lĕ met wa ayŏng adơi. Ta khăp kơ ƀing ñu, yua anŭn ta ngă tơhan kơ ƀing ñu. Ta khăp kơ ñu, laih anŭn yua anŭn ta brơi ñu dŏ lŏn ta. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai, pô hlơi ñu ƀu thâo hluh, bruă kâo pơhiăp ƀiădah anŭn abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng. Hrup anŭn mơ̆n ñu lĕ, hil pô anai, hil pô adih, hơbĭt ta nao hil kơ Yuan kơ lĕ. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tơdah ta hil kơ ƀing Yuan, djơ̆ mơ̆ ta pơdjai kơ ƀing Yuan. Tơdang mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ta aka pơdjai ƀing Yuan, samơ̆ ƀing Yuan pơdjai kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ta aka ƀu mă ôh anih hmua lŏn đang kơ Yuan, Yuan mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Ta aka mă ôh čar kơ Yuan, Yuan mă čar kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi, phung djuai ania Dega kâo khăp hăng ƀu eng. Mông anai ih thâo krăn laih, ih ƀuh laih tum tơlơi ră ruai kơ kâo ră anai, brơi ƀing ta thâo hluh đĭ kyar. Ƀiădah anŭn kâo thâo, Yuan kiăng kiaŏ pơdjai kơ kâo ră anai. Ƀiădah ƀing ih ăt lu mơnuih kiăng ngă kơ kâo mơ̆n, samơ̆ abih bang bruă tơlơi hơdip kơ kâo Ơi Adai djă lui. Samơ̆ tơdah ƀing ih kiăng pơmĭn lĕ kâo kiăng lĕ kơ kâo djai, samơ̆ Ơi Adai tơlơi hơdip kơ kâo ñu phŭn tơlơi hơdip kơ kâo. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ kâo, mông anai kâo kơnang kơ Ơi Adai, kơnang kơ pô abih bang tơlơi hơdip kâo. Lu mơnuih ñu laĭ, mă bruă hrŏm hơbĭt wĕ, ih nao mơ̆n, ih nao tơi, ƀiădah anŭn ƀu djơ̆ ôh, ƀu djơ̆ lĕ kâo ƀu kiaŏ tui ƀing ih ôh. Yua dah ƀing tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih, pơmĭn tơlơi ču sat kơ nao kơ arăng, tơlơi pơmĭn brưh mưč kơ nao kơ arăng, hrup anŭn tum tơlơi kâo pơhiăp ră anai. Tơdah tui tơlơi pơmĭn kơ kâo, ƀing ih ană Jrai mơ̆n, ƀing ih rơngiă anih hmua lŏn đang mơ̆n, đuaĭ pơ čar Kur, đuaĭ pơ čar Thái, đuaĭ pơ čar Mi, čar Prăng. Pơ kâo kơ rơngiă anih hmua lŏn đang mơ̆n. Ƀiădah anŭn lĕ biă mă anih hmua lŏn đang kâo lu hloh kơ ƀing ih, ƀiădah anŭn Yuan sua mă. Samơ̆ rơngiă mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, arăng tŭ juă tơlơi đaŏ kơ kâo dơ̆ng. Laih anŭn pơ ƀing ih dơ̆ng, arăng tŭ juă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Lŏn čar kơ ƀing ta, lŏn čar tơpơngư anŭn lĕ lŏn kơ ƀing abih bang ƀing ta jing pô lŏn. Mơ̆ng čơđai anet truh čơđai tha, ta jing pô lŏn. Hrup anŭn mơ̆n, pô lŏn anŭn lĕ ta jing pô čar. Pô čar anŭn lĕ ih ƀuh pơtao Jrai, laih tiểu vương quốc Jrai ih ƀuh laih. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, đaŏ ta, ƀing Yuan mă klĕ laih met wa ayŏng adơi, ñu nao sĭ pơ Trung Quốc laih. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn ră anai, ñu pioh nao đaŏ yơh. Samơ̆ hăng tơlơi mlŭk mgu kơ ƀing Jrai, phung djuai ania kơ ƀing ta, đaŏ kơ ta brơi hĭ pơ Yuan. Samơ̆ đuč nuč ñu hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ih ƀuh laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta lĕ duah či hmâo rơkâo či ƀuh khŏk pơmang arăng či pŏk brơi tơnap biă mă. Hrup anŭn mơ̆n abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơdah ta thâo hluh kơ phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta mơ̆ng pă ta tơbiă rai. Hrup anŭn mơ̆n ih či thâo bruă hơget kơ ƀing ih pô. Hrup anŭn mơ̆n kâo bơni mơ̆n ƀing pô kia, ƀiădah anŭn abih bang. Samơ̆ ñu kia tŏ tui dơ̆ng, ñu lĕ ih hmâo hiăp mơ̆n, ƀing pô djă akŏ, ƀiădah anŭn ih pioh lăm sinma kơ ƀing ih, ƀiădah anŭn čuh čô păn čô ră anai. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, kâo kiăng ră brơi pô tơña, wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua dah mông anai, čô lĕ čô khua, čô lĕ čô khua, čô lĕ čô ngă prŏng yŏng glông, čô lĕ čô hmâo tơpul. Samơ̆ abih bang, tơdah ih ƀuh laih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă kâo đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam wơ̆t tơ čar Kur. Laih anŭn čih anăn lu biă mă yơh met wa ayŏng adơi, truh pơ čar Thái. Ƀiă ƀiă čih anăn, ƀiă ƀiă khảo sát, ƀiă ƀiă čih anăn, ƀiă ƀiă čih anăn. Laih anŭn đa đa lĕ čih anăn wơ̆t nao pơ Mi, nao pơ tih, nao tih ơ met wa ayŏng adơi. Yua dah, tum hăng tơlơi kâo ƀuh, ƀu djơ̆ hăng ta mă bruă sĭt kơ ană ƀôn sang met wa ayŏng adơi. Ta pơsưn đôč, ta mă bruă. Yua hơget lĕ tơlơi pơsưn anŭn lĕ? Ta čih anăn. Ih ƀuh, ta dŏ amăng sang ia jrao tui kâo dŏ pơ čar Thái, ƀôdah čar Kur, ƀôdah čar pơpă pơpă. Tơdah ta čih anăn ta sa boh, ñu brơi hĭ thẻ ta, brơi hĭ ƀat ta, ƀiădah ñu taih mă mrô số NI, ƀôdah brơi mrô số kơkĕt, ñu či ƀuh reh. Samơ̆ pơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ta aka ƀu lui ôh bruă, ñu lĕ pơčut pơčao tơdruă ƀing ta lĕ lui laih. Ta aka ƀu kơdŭn ôh kơ Yuan klin ngă kơ ƀing ta, ñu lĕ pơčut Yuan klin yơh. Samơ̆ ƀlŏr ƀing pô mơnuih pơčut anŭn dơ̆ng lĕ kơ ta, lĕ ta dơ̆ng kiaŏ kơ Yuan. Lĕ ƀing ñu mă prah Yuan, mă prah anai, mă prah anai tih lĕ, lĕ ƀing ñu huă ôh. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tơlơi hơdip kơ ƀing ta biă mă. Kâo ră ruai anai, kâo hmâo ră ruai soh sat. Kâo ƀu hil Cộng hòa, kâo ƀu hil Cộng sản, Cộng sản pơdjai amĭ ama kâo, Cộng sản mă lŏn tơnah kâo, Cộng sản pô ngă sat tơlơi đaŏ kâo. Hrup anŭn kâo đuaĭ ră anai. Kâo ƀu hil kơ ƀing ñu ôh, ƀing ñu hil kâo, ƀing ñu brưh mưč kâo, ƀing ñu mă lŏn tơnah kâo, ƀing ñu pơdjai ơi yă met wa kâo. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh laih tơlơi hơdip kơ kâo. Kâo hmâo hiăp ñik pô lĕ ôh, samơ̆ bruă kơ ƀing ta ră anai. Wơ̆t hăng ơi wa Lăn Ngol tŏ, wa Y Tuyên Ƀôn Dap tŏ, wa Y Hin Niê tŏ, wa ơi Rong tŏ, ƀôdah wa ơi Mŭt Mlô tŏ, gah sang lăm kơ Krist tŏ, wơ̆t hăng ayŏng Y Phơ tŏ, wơ̆t hăng gah sang pô ană čư̆ tŏ, abih bang ƀing ih jing phŭn ƀiădah anŭn kơyâo ñu pla boh. Samơ̆ tơdah ih koh lĕ phŭn lĕ, ñu či ƀu tơnap tah. Tơdah ih ƀơ̆ng boh hluh pô pla, ñu ia hluh pô klơi pô pơjing. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n abih bang bruă ta či ƀuh, laih hăng tơ anŭn mơ̆n ta či thâo krăn bruă kơ ƀing ta ngă. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, ƀiădah abih bang ƀing ih, laih anŭn tơdah ƀing ih djă akŏ, brơi ƀing ta mă bruă hiam klă, laih thâo khăp glaĭ phung djuai ania. Anăm hmư̆ ôh pơčut pô anai, pơčut pô adih, anăm hmư̆ ôh pô ră tơ anai ră pơ adih, samơ̆ tui tơlơi kâo ƀuh lĕ. Lu biă mă hăng tơlơi ưh ăl, tơlơi ƀlŏng pơngăt, tơlơi rơngot hning kơ abih bang tơlơi hơdip kơ kâo ră anai wơ̆t abih bang ƀing ih. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi anŭn ta kiăng ngă laih anŭn hmâo pran đĭ pran jua kơ ƀing ta kiăng ak kơdŏk. Laih ơ met wa ayŏng adơi, ta kiăng mă bruă djơ̆ pran djơ̆ jua, laih anŭn pă anih anŏ ta nao kiăng ta kiăng thâo krăn, laih anŭn sa pran sa jua sa ai, laih khăp glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, khăp glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Hăng tơlơi anŭn tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh ta hil pô anai laih hiăp sat pô adih. Ƀu djơ̆ ôh ta mŭt nao anih anŏ anai pô tơpul anai hiăp sat pô adih. Hrup anŭn mơ̆n kơnh ta lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai sĭt, laih anŭn ta kiaŏ tui Khua Yang Yêsu, tŭ tơlơi tơm tap djai ƀơi kơyâo pơkăl. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, pap drap đơi tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yua kơ tơlơi ta ƀu thâo hluh, kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ñu hmâo tŭ tơlơi anŭn. Samơ̆ pơ ta ră anai, hăng anăn Ơi Adai lĕ ta khŏm pap tơdruă. Hăng anăn Ơi Adai lĕ ta khŏm khăp tơdruă kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, hmâo mơnuih tơña kâo tơm brơi mơtih, laih anŭn ƀing ih hmâo hiăp pĭt mơ̆n, hăng pô anai, hăng pô adih, ƀiădah anŭn tơpul ƀing ih hiăp pĭt. Samơ̆ kâo lĕ pap ñai, yua dah anŭn kâo kiăng hiăp pĭt mơ̆n hăng kơ ƀing ñu, yua dah ƀing ñu mă bruă kơtang pơsua khua đôč đač đôč, ñu ƀu thâo khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ kâo hmâo tơlăm ta tơlơi tui, kâo kŏn dŏ amăng Liên Hiệp Quốc, kâo kŏn dŏ mă bruă hơget lơi mơ̆n, kâo sa čô mơnuih ană plơi. Samơ̆ kâo pơr anai kâo kiăng ƀing ta thâo hluh, pơr anai kiăng ƀing ta thâo sŭ tơña, laih thâo khăp glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơm tap, dŏ lăm tơlơi ƀlŏm ngŏt, dŏ lăm sang krư̆ kơđăl, Yuan taih amăng, Yuan koh pơrai, Yuan pơdjai hĭ amăng tơlơi djŏp anih anŏ. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai, ta đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, hơget tơlơi pơdah kơ ƀing ta, tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai, ta kiăng tui boh hră kơ Ơi Adai khăp kơ tơdruă. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn ta či đôč đač met wa ayŏng adơi. Hăng hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah kâo hmâo hiăp kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn đưm đă ră hlâo adih kâo hiăp mơ̆n hăng sa pô ană čư̆ wơ̆t hăng pô gah ană adơi ayŏng sang lăm kơ Krist. Samơ̆ abih bang pô pơkŏn pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n, yua dah ƀing tơdruă ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta pơčut, laĭ kơ kâo kơ đaŏ ơi Siu Kai, laĭ kơ kâo đaŏ kơ Marcel, laĭ kơ đaŏ pô ơi wa Rơlan Ngol, laĭ ăt kâo đaŏ pơ wa Y Duin Ƀôn Dap, wa Y Mut Mlô, wơ̆t hăng ayŏng Y Phơ, wơ̆t hăng gah lăm kơ Krist, laih wơ̆t pô anai pô adih, hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo kiăng ră pơthâo, hrŏm tưh pô hơleng pơmĭn kơ kâo ră anai. Kâo đaŏ lĕ kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀiădah tơpul lŏn tŏ, tơpul lŏn tŏ, tơpul lŏn tŏ, jing ñu, ƀing ih jing phŭn djuai ania kơ kâo soh sel. Ƀing ih ană Jrai, ƀing ih ană Đê, ƀing ih ană Bahnar, ƀing ih ană Sêdang, ană Stiêng, ană Kơho, abih bang ƀing ta jing arăng iâu pơya lĕ Đêga. Đêga anŭn lĕ Mi iâu lĕ Montagnard. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai kơ abih bang tơlơi hơdip kơ kâo, kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ jơlan kơ ƀing ih rơbat hlâo lĕ ƀing ih ƀuh laih, ƀing ih ƀuh pơtŭ, ƀuh hrơi, laih ƀuh tơkai blan kơ abih bang bruă. Samơ̆ mông anai kâo kiaŏ tui ƀing ih. Samơ̆ abih bang bruă ră anai, kâo hmâo thâo klă kơnung pha djuai ôh. Bruă kơ kâo gŭt lĕ ƀiădah tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta đôč, samơ̆ bruă ta ngă anŭn ka ƀu năm met wa ayŏng adơi. Yua dah ta ƀu hmâo tơlơi khăp tơlơi pap. Yua dah ta ƀu thâo krôp čông tơdruă, hrup anŭn mơ̆n bruă ta ngă jing ka ƀu giŏng met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai kâo dŏ tŏng yŏng. Ƀiădah bruă kơ kơđi čar kâo ƀu thâo met wa ayŏng adơi. Bruă political, wơ̆t hăng bruă politik, pơ anai pơ adih kâo kŏn thâo lĕ, Yuan pơya lĕ bruă chính trị kâo ƀu thâo met wa ayŏng adơi hŏ. Samơ̆ kâo rơbat hăng tơlơi đaŏ, ƀiădah kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Wơ̆t tơdah ih nao pơ UN kâo ăt nao pơ UN mơ̆n, wơ̆t ih nao pơ pă kâo ăt nao pơ pă mơ̆n, hăng tơlơi anŭn đôč kâo tơlơi tŭ yua kơ kâo. Đưm đă ră hlâo adih, ƀiădah anŭn tơlơi đaŏ anŭn jing ñu kâo hmâo ƀuh lĕ, tơlơi hơkrŭ, ƀiădah anŭn tơlơi ngă bruă anŭn lĕ, kâo thâo krăn, lĕ anăn lĕ, ơi khua Kơk Ksor. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng jing ñu mông anai kâo hmâo ƀuh. Tơdang đưm đă tơ kâo ƀuh mơ̆n pô lĕ, ƀiădah anŭn pô anai pô anai ñu mă bruă tui anai. Samơ̆ abih bang bruă kơ ƀing ta, ta ăt dŏ khăp nao rai đôč, tơlơi anŭn yôm phăn kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Đơđa kơ bruă hơkrŭ, đơđa kơ bruă kơ tơlơi đaŏ, đơđa bruă tui anai bruă tui adih, samơ̆ abih bang kơ ƀing ta soh met wa ayŏng adơi. Mông anai hrup anŭn mơ̆n kâo laĭ brơi anăm pơmĭn ngê ngô kơ ƀing ta ôh, mă bruă kơ ƀing ta laih kơjăp pran jua laih iâu laĭ kơ Ơi Adai kơtang, pơ anăp adih tui hmâo tơlơi pơplih. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp, hăng ƀu eng laih hơ̆k mơak amăng akŏ blan. Hrơi 1, lơ 1, blan 8, thŭn 2022, laih anŭn rơkâo ƀing ta dŏ hiam bơni lu.